mo kata ko me hakelunga mo me haifo kau kore ke whai whakau kene whakawa ai te pile ilo a ki hatau loto whatulo watu ai whakamole kai taine princess whai pēr e talangofua ki he Orokalama fa tau lotu te tau hiva pe i he vese taha koe ni e ko e kutala eni ki a kovi pe adelei o ku ia ato nai hoku ngahi matawai Fiona ko e whakarewelewa i o mea hono katoa pe. Ko mautala fungani e hala whanonga ko mea katoa pe fōu mai he ki e teki mautolu kai mamao mi a whingalo a Fiona. Pa koe tāpua ki e whakakoloa e aho ko mea kumawau ki ai mea hene e tahine princessi e bege he whau whamiri fo o koeni. Ko mea beia koe whinangalo ia a Fiona. Pako mau whawhetai koe whawhainga maari e mea hano katoa pe. E lau maari e lelei tahine princessi. E ne mea mai o whakakoloa. A kātoanga pe mo whiwhia koe ku mau kauwhatahai. Ku mau ikuna ngai whatongia whau whamiri. Pe omia ki matolo whaheno sila i saione he ahonu. Pe mo whakakoloa e wholofola mo uia ho a Fio. Te whai ha mau whakafo ou e mau kovinanite whai ki a Fiona he sākala minite o mohe pak mau whawheta ilahi at ki a Fiona. Ko mau tala ia ka kai ki kau e a Fiona i ha mau mea kai ki mau whaamalawa mea ta. Ka koe mau whawheta i koe malawa pe a ikuna ngai whatongia mea neafe. Hea o mai kewe aho koeni, ko hipe ko ho kau mai. Pako ma watu pe e whakamalo, ma watu e langilangi, ma whakamalo, ke a Fiona ma wai pe. Pako ma whawheta ilahi at ke te koe. Pako enu ku mea hene tahine princessi, ma kau whatahai, mo e hou eiki e whanua, ka pehe whoki ki he whare matapure, taratai whawhikau pe mo koloa fungani a honi ka pehe ke hongo whamiri ka mai se tuata pe mo kau ngā lotu whawhetai ato e whawhainga maari e hoa tāne ka mauto e whoki pe ki ho a Fio koe mahino ke teki mautolu koe lerei ko tau pe fōu meme he a Fiona koe hala whanonga mau whetauraki mo ia o mau toa pe mau tala noa ikuna he ko ato nai si hova ha mau ngai matawai. Ka koe whawhetai e hoa koeni, koe tāpua ki pēne taha, ai tawhe mai e matawai ko ia. Si whai ai o e matawela e a ho, kou hipe ko koe koloa ko ke omi ke whamiri. Ai fia, koe whau whamiri fō, ko whai e kēna ka mawhuka talahiva. Koe maulotu, ke tāpua ke mai mua ai ofa ko ni ko whakalangi pe ko hi ko ikuna ko mawhai.
more ka ilo ai e tahine ka maulave ai tu mo ai ka fainga mare ke fo mai e tapuaki o ivi whakalangi ka maha malohi ko mau materie ko ke le ke whahe mau ngai whātongia ke langi e a Fiona ta pukina mai mua e fiafkoeni pa mono fotunga pa mono fonga o me bea lau mari e fonu he o wha pa mo fia ke whai aki a whiohe ku mau whaini tali a lotu mo hu ku mau whai i a sisu Christ ko alo ka ko mau wha mo ui amen Rodonga e hike ilo e rai ne pea ko kore ni ke ulumutua o Viliami Sias ke ne whai halea whakawhisi o e te pile ilo Whatapu ki he a whio ai o tua koe tamai tua koe alo koe lau maari e maoni oni whatapu atu tahine princess Henselika Latu fui peka halai walu mata aho na pua o kalani tua. Whatapu atu hawhkai pouri o takau nove. Moha matapuri. Whatapu hini ki kau whaiwhekau. Kau taula iki moha lotu. Ato e whatapu ki hongo whahu. E o whatapu atu ki hongo mea mari, ke nela, ka mātalahiwa, manmua. Ato e whatapu ki hongo whamiri, whakatau osi. E o hūwhanga atu e tala whatapu. Kai ata moku ke whafofonga atu ha rea whamalo. Whawheta i whai mawai pe he tu i langi. He taula mamalu ma taula mahao. Whai he tau ngai mui vai. Kei whatonua pe whanonga u tau whai. He hifonga i tau. Tau ausia, e uraksa pate, e mahina koheni. Ko hai haloto e tae fia. E tau lau koloa, tau lau tāpuaki. Tahine princess. I kai pe o se fia ki motu ani. E talu e feohi, e whamiri me feituuna, aho whalai te, hau mai ki ane afi, koe ahoni, o tau ke kaupe. Fia ia, a mai tāpuaki, blau tāpuaki, o blau koloa. Heki motu ani, a mai toe ngai whamiri. Hui pe koa whaitau lalo. A ke mea mai, ke tau kau whata. I he kātoanga,
o tau whamo o ni ki hai. Ngā lutuku e ahoni. I kei mea pe. Au kou ngau pito. I ki motua koe ni. Hio mea mai. Mahunga hoi pe ukoloa ia. Hui ko a whaitau lalo ka ke mea mai. Ke katoa ngatua. O whatawange pe ke eiki. Pe hifo aki mai e tāpu aki. Whapulupulu a whaituuna. Ta ke whakamanu ia pe. E whaituuna. Io mai moa. Ta whakai pauri. O takau noe. O tui pe mahaku ke foi he whanongo mai ke reo i ki motu anu. Kalu me a whalai te. Kai tue whewhe. Ko kai ngā he whonu anu. Ko au pe me whine mātua au toe. O se o mau ki tunga mātua tangata he takai whala ki he loro bako i lo i koe alu au pito ia koe toe pēni koe whanau o whamalo lahi atu whawhkai pōuri o takau noe he mau whainga maari e tāhine he tau kau he kātoanga maari a kenela kau maa talahiwa manubua whawhafonga te whamalola. Kuhi tau kei kau whataha o mai ke ahoni. O wate whamalo i ka inga pa mo whamiri o kenela. Kuhi peko e o hitama pa moe ofa mo whai e mo mui mai ke tau kau ngā kātoanga e tau whakamo oni i he fuakawa ko whakahoko ato e whakamalo ki e kāinga pa me mui whuiwa e hui peko e tau kau whataha heni e tau pou e tau kau ngā whamo oni uhi ko e tau ofa i e mata kalahiwa a fofonga te whamalo uriami kau maa hui whanga uhi ko e ofa kotoa pe o mo whai whotutu kataha pa mo e whanau e lawe e toi ngai whamiri pa mo kāinga. O wata e tala monu e te moua kenela ka maa talahiwa. E hui koe whau whamiri fo o e ahoni. E mau tala monu ia pa mo e mau lotu. E mea kotoa pe utaulanga o kulanga pe e eiki. Koe maulotu ia, hufia ki moua, e whau whamiri fo o kumo whahako he ahoni. Whakatawange pe ke kau e iki, ke mau luta, hao mono fo, hange koe hako naki nai whai, e ho mo tangata iki o mea mua taha pe o kau e iki ko si suka si i he langa mo whai tala monu watu pe ko whamalo ki mo tolu kotoa pe taulo nuku heni yo mo mea mai e tau kau ngā katoa ngā whataha whao si e
o kore whamua e more atu. Apa uiahi ato no. Ka wange peke eiki. E ni whakakato. Lewa e malanga kau te tau atu. Mo pas-pasi mai mo toa. Holo pe o ilo tahine kai tu be ke u. Pe ngi ta punia ba ko ne fatogian. O fegawa ki mo e tau polo kalama. O tau polo kalama tau tai na pe taimin. Ya lea Pea me whahai ai whiwhine, pea whahai ai tangata. Te whai whakahoro ilo ki he tāhine. Pea iai moe lea me he siasi, o tiasi koen ai ke nolo. O kake wila buka me o ko whaanga e whainga maari e mai, ke nau whiwa maari e. Whainga maari e whai Paholo ilo pea me siasi. Pea gomo mea me mo ki signolo mai ka te au, ke utok pe atu, ke whakahoa, ke utok whakahoa. Ko hanga tonu mai me ke mea te ke o hanga lawei, te tata ut whakatahe se a koe mui. Koe anga e tau porokalama. Pa ko kore hene whainga maari koe ni hemi ai whaiwhakao. Marolo, te vitala tupo, te uteo ke whai tau lotu tāpuni ai tau porokalamani. Koe tu uia ai tau porokalamani, o ku pehe e William tau porokalama tau ataina pehe. Pea kai mini ku tau osi lere sitima kai ki tau toe alu waka la whakahua ki he ka tau tau whono e po uri pe te ke tau whono mo kata ko puke ai lere pe mo e fi ai tai ne ai ke tau lere waka sitima he tai malo
Whatapu atu, ke a whia tō tahi o tua i o tau loto ngā. Whatapu atu, ke tai ne Princesi, Angelica, la tu fui peka, halai walmata aho, na pua o kalani tuku a. Whatapu atu ke a kai po uri, moha tau i whanua. Whatapu atu ke tangata i whaiwhikau, pa pehe ke kau takiloto no ko toa pe. A whake i whakatapu, ngai tuunga ko toa pe uto ton ki whakatapu at ni muani. Kai tuku mua ke ata. Hai pe mo palalafa whewheka. Me otu mua. Ke whaiha maa whana moha fia. Ko hange ko lolongo e tau kātoa ngā pa ko hange ko whaiha putu. Pea ko i ai neongo kai ke fia maria he utoa ngā nea viliami ke whoitu tae nā ko e ni. Ka kou pehe e au, kou lau e au ko i koloa mo e tāpu aki. Tahine. Hange ko e lau ai motua na ne whakahoko atu a rea tari. E ngata a whe e mau fia. Pe hange ko lau ko kai ki te ilo totu ngā ko te puna noa pe he fia ho mea mai ke ki kātoanga masiwa ko e ni. Pe hange ko whakahoha ane po tuku ke he familia o heu i whanga o ku mahino i homo whela vei toto. Ka ko mau tolu ko e ne tua pe ni. O ku mau lau e mau tolu ko e koloa mo tāpu aki. Ho mea mai. Pea nge ko mau seki a, pea ko mau toto a, e mau lere mai mo ki kāinga tu pauto a, me o tu mua, ho mea he mau ki kātoanga. Pea ko i ai, ko aho e nia tu e, pea mo i mawava, ko aho e nia o e vale i a tama. Pea ko i ai, o ko lere mai, ke whai peha ki whakaholo ilo ke wheitu una, tahine. Kau whai pe mua ki tala noa, me i motu, kna mau pe ai ha tau fia pa tau wako ai. Taimi ko e, ai fuafua hau mai koe a lea whakapālangi, ke otu hapai. Pea, hau mai koe a mau manatu i ko toa pe, koe fia ki motu, ko lea whakapālangi. Pea lai teu lewa e singing ke imi, lai whai he otu hapai, ka lai whai ki pangai. Pena e a ko iai, ai ki kahinga ki lautoi pule anga ko ini anomuka. Pea ko e singing kei mine peheni, ai anga ko honolea. Sides together left, pea ki puna ke hema. Sides together right, pea ki puna ke matau. Sides together left and right, sides together both, pea ki puna loa lewa ki mua. Pea koe aho koe kamata ai ako koe ne singing kei mi kai ke te alu hatahi a lalanga. Kai ke te alu moe mātua ia o ki tō kanga whai hauo. Kai, na womi kotoa pē ke ki api ako o si iau whia ki singing kei mi koe ni. Pea osi, ai ki singing kei mi ne whai ia ki pangai. Pako hamele hoko, na mau ia, ke GPS ano muka, ai singing ke mi, i he lea whakapapalangi tahine. Ko ki kahinga ia tu poto a mata aho si, pia mo man mata aho, na lau mau e lau tore singing ke mi. Pia koe whare la langa, na i tupe ki i ve api lau toi pule anga koe no muka.
foki mai ki katoa ngapa ko fia ki motu ta koe au koe ki aho koe taha foki ki ako kai whanongo atu ai whai ako ia o ku whai mai singing kei mia he kau lalanga pela e peheni le mai matuki ki lau poto si le whapalangi ki tunga matua ka koe lau whai koe lau mea ene na tona e peheia Sasuke tale ai kana upun Sasuke tala Sasuke tale en la Sasuke tapo Tako sia tu ko ai fai ako o kai ke fai pe ko e la ke la hiva tata pe molalanga ikai malau tu na toki o lunga o hiva mo fakatata sa te fai ako ko pe Sasuke tale puna ko hema puna firma to ni ke matao Pero pe Sasuke tale ko puna ko ngi he pe puna ko ngi pe ko fulalanga ko e ko osi ko no lalanga ko toki fihi fe unu he nau fe puna aki ko puna ko ngi hema puna ko ngi matao ko ahonia tarahiva ka mokenela ko ako naki ya me o tu mo aka ki moa he fa family ko ni ko mo fai la frama o fatu ale afi ala langa ia he tangata ki fai fe kau ka ko fa amu tarahiva ka o vale ko le akena peke le mo ko Para pau e la akena au take right mo koe he ka pau e ikai ke mo puna frataha ke left mo right ko ki faka mau fatu ko ni na fai ane afi e toki fi no ia ai fe unu ko ni ko osi no tapo aki e aoni pe mau le vai ki lalanga ko ako naki pe ia Ogo atu me family me atu mo lua va ila ki te ki mo fa family ko ni fra ma fatu la langa me motu ye e ko si su kala isi la faya le afi pe age ko to kon ne fai fe kau sira e ahoni ta motu ma wai kamoka alo akena ke left utala hiva ne ongo hotalo to left kiai para pau e right e talahiva kena neongo ho tai loto kiai right koe meaia e alotahai pe lava kakato ai fu fala ko eni ko osi hono tohi fe unu he kai e fi he ko fononga o mo fai o kai ko ki kama ta pe eni o fere a palo pale mai o hanga ki me mua he fononga pa ko me te moala makata ki po mo tukulolo he ko fama o fatu homo fala ne afi e si su kalais ko ia tala monu at ka te moa fatawanga me o tua maf fa malmalo tu ma ka te moa he fononga o fai tahine ka ta fa mole he ki tala noa fa tu a me motu ka ko feinga pe ke mahino ke tala hiva ai founga me motu te ke si lava tu ki no muka ka mau atu fa tahaya mau tala monu atu tahine ka te koe fa tawange o tua mafi ke nga ta po kina koe vai ala fa nga ta o ke fononga ai tala mau me fine moi la yo no vai ala ka ko si hova te ne fa malmalo vari tata koe to anga tai mi ofi mai te tau to feta o la kai tu avat
Whawhetai ke siho wa au klau maari e. Pea moia ko toa pe o kia te au. Kanetai oua e kau mai ai otua. E ka tau tolo e aho whakafo whakoeni. Tapea moe taine prinsesi Enselika latu fui peka. Halai walu mata aho na pua o kalani. Tukua. Tapuat. Ke te mautolu ko toa pe. Pea ko kore pe ke uwhamal malo atu. I ngahi tala whatapu o whaafaki. Ka atamua pea moau. Ke uhau hake he. Ke uwhafofonga i atu. Ai whamili o kenela. Manumua. Famole mole hata ni princess. Pea ko famole mole. Hewi fanga Briami pa moe family. Moe siasi, moe family hono kotoa. E whakahoha a te uwhai. Ka kou ta utupe. Ko whaampe. Ke whakakakatoa e whatongia. Ma kenela. Mone puna ke o whao e toe tā moritoni. I kai ko koe ai otua. Na ke tauhi o family. Ai otua na kumalu ai. Talunga e ke tamasi. Hei kai pe ke utukua. Kai oua pe ke o whamai. Aho whakakoloa eni. Ke he family o kenela. Lere whai pia me whātonga he ne whae. Na nofo wito me tau e o fulu. Hono o hake o e whanau ko eni. Pa ko eni ai si taha ko kenela. Ko hoko ka inga toto. Ene tamai pa mo ne whae. Ka ko hoko kaunga apu. E kuonga matua. Me ki tamasi i koe. Briami, tauwha. O koukoloa ia, he talaloto nai whai he tamagia te au. Ahope na iloia e kene lau i he pōpule lulu. Pe haurewa o nofo i hokloto whare. Briami o koukoloa ia he talaloto a ekutama. O kuririwa mea lahi a te au. He kunofo i loto whare koe ni. Pongi kotoa pe. Whenga bea Briami ke whai e whakawhaamili. Kai ke uto i inua. Briami mo hei whanga. Ko whamalo atu. Ko e ohi tamau ko mo whai. Nei kai ke mo sio tu unga. Ke kita masi i ko e ni. Kai hawa ke nela. O ako ai sipinga he loto whare. Ko tarangi ki ai. Toe pe e taki fo i tapaka. Ke tau. Whawhetai tahene princess. Whawhetai ki family. Ai hua tu e ki tamsi i koeni nei kai ke iloa. Penai anga whewhe ho o tarivili amika ko ilo pe e au. Ko e kia. Taimilahi o tau whiri pe. Hataha o ki ilonga. Whawhetai. Nai hoko mai a sisu kalaisia. Ko e sipinga fisfisi mua. Ke ofa ki hataha. He kai lawa ia totongi ho ofa. Pe o pehe a eku fia. I hene neki i whae. Masivat. Kai hanga he family o talahi wahe. Ne tamaipa mo ne whae mo e family o ufi. E masiva ango.
po mau family mau me ai ane po mau fia ai he ofa Francisco Kalaisi he kai te unofa Williami he lotu family he tala loto merie na fai he fuha goeni pe ko fia he kai ke ta wofo he ko loto fare o loto tahiva ko fafeta iki eiki ho o io iki tamsita ilo ako en pe ako tui he kai to noa loto fa hene fa me heki kolo o vai hake ko manuka pe mona toka he kai tuku noa he o tua ai loto pa mo tangi ai fa ki tamasi masiva ko en pene hao ma hoa ke loto fare ho ki mo kakai ilo kakai nga ue ka go tui pe a Williami mo he fanga e hanga he ki ya o iki a loto fare tala hiva pe amo kenela taimi pena e lavange ai e fo hakon no lot fare ko me pena e fai ko lot ta lot ma foki atu ane po si muy mai pe ma ta utu pe ta fa feta ki o tua mo fa foki ai langi e ko puri e masiva e fato mi apoto na fai he familia tala hiva I heni si ene ki fa mahalo te mom me ate ki ai ko fa ko eni ko ne fa pe me palo ko lo mutu a ka ko ke ne la ta hine princess ko huri eni ala vinia lo wa ame tu banga fale wa hote pe me fu fonua pe o me matu ya no fona toka e mau fanga kui pe ko mau hange ki mau tolu haka funga ne taka kai frafeta tahine o me amai ke talai e ki fuha ko eni ta iloa pe asi heope kai frafeta hange ko same na kulave ki ai ko pe ai otua na ne tau ya kenela te neongo ene nofo masiva anaitonga kana hanga behene fa eo hofia ene ki tamsisi titaha ke ai ha hope ko frafeta ai ke otua o fato Williami e wifanga pehe ke toe ngai family pa mo famole mole pe he ku asia pe memu ani ko loto pe ke whakakakato ke ai pe hale o pe me ki family masiva o kenela o fatu ki he whaiwhekau o kune pureia MC ko eni whawhenga he taimlahi pe te ulawa koa whaapa ki ai na makito uako voke ka ko whawheta i au ko mea pe e talanoa ki ai e whaiwhekau ko eni orioni kupu i o au ki ai he nau mui mai au he nau ki ako ki sene hiwataha lai ho mo whaiwhekau ka maranga orioni he sapate ia ne ki sila ko ni haupe orioni vahe mai pako rea ko ne whamai pia me whaiwhekau ko ni tala mai ka ne toko ua hawhewhine na mau o mai ki ai te mau ofa ai he kake mau ofa mau tori a koe orioni ofa rahi at ka koe tangata whaingofua ke mea koe tala hui
Pe au tau fia kotoa tau fia ake fia fini o fatu ki he tau matapure pa mo tolu kotoa pe o fatu tahine prinsesi. Fatulo watu tahine enserika la tu fuipeka mata aho tuku aho katuk mua ke ki fine motu ata iloa ko eni ke faya ta ki fakaho area he ho ata ko eni pete ke faya ki lea ko fie fakaho ko atu ko e tu ya ko eni ko hoko at pe ya left and right and both Kakimuia o kofie ma o ke u fai haki ilea whakafofonga ia te kalas aho pēteri ko ki kalas aho ia o ku me mi pa ia hewi whanga pea mo Wiriami pea ko e tawhaake taha ko ki fine motu aia ko e ni ko rere mai pe mo ia me he otmu o mua pea ko anga e tu pea mo Wiriami o tau te hina e makui ko e tamai e kwhine eiki, pea mo e tamai e tangata eiki a Wiriami, ko e ongo tau te hina. Ka ko e taimilahi, o ko fusi pe a e tak whakalau maari e ka Wiriami, pea mo heu I whanga. Ko ia o ku pehe pe a tu uia he houa ko eni, ko oslawa e rea ia e whamiri, hono whai he ulumotu a, ka uma a paralafa fefeka. Ka e tuk mua ke uwhafofonga ia te kalas aho pēteri. Ko e neongo ko tok whakahoko e nia e whawhamiri fo ou a talahiwa pea mo kena. Kana e osme mi pakakato pea kena ia he kalas aho pēteri. Ko ia ko tu he hoa ko e ni pea ko whakamoremore atu ki he tangata ik whai whekau. Pea mok mo tolu hono ko toa pehe e fiafini. Kai whai pe haki rea, he ku kai ke heni e mau taki e mau kalas aho, ka ko au pe eni o kou iheni, ko ku lawa mai aku he tawhaake whamiri, ka ku kou nau he se tua tātara mai, ne os lawa ia I whare lotu, ka u lawa mai o whai haki rea, whafofonga e mau kalas aho. Ko ia ku vai e fia mawahi a te au pe hange e ko taku ko mau pore iho o mea mai tahine enserika he houa ko eni he ki katoanga ko eni ko fai he wahenga Brisbane o kwai e fia he tuunga fine mātua ko eni ko uhia ko ho o mea mai ko hoko ko e taungu a katoanga ko eni. Ko ia koe e tua ofa atu ke feitu una. Whatawange pe ke lau maari e o tua kene kei whai tāpo e kina koe. Ko ai pea e ki rea he ni kia talahiwa ka uma a kena. He koe ongo me mipa ia e mau kalas aho. Whawhetai ko whakatoko lahi mai e mau kalas aho. Ko kalas aho ia ko eni ko kau no muka ata pe ia. Pea ko e os piwa no muka pe ko e kena. Teu ke hoko atu ko lakanga Wiriami e mau kalas aho ko e whai hiwa. Ka kousio ka kena o ko e tama ku reo rerei. Pea ko ia ai kena ko e kamata at me he ahoni. Ko le ki ho kainga ko e ni mei nabtoka. Fine motu a ko e nai toki os e nerea. Ko e fine motu a reo rerei. Ke o miha hiwa ke tau hoko at ki ai e tau hiwa. Pea ko ai e tala monuat ka tek moua. Ko uhia ko e whamiri ko mo whai he aho ko eni. Whatawange ke lau maari e o tua. Ke ne tataki ho mo whanonga. Pea toi whakalahi at mo ngahi aho ke he kaha una. Ko ia ko ofa atu ke whamiri hono kotoa pe.
o kena pe mok mo tol ko to ape hoku kainga me ot mu o mua o mo iheni ka kohono mo ni o kai ke mo fa alave e ke fine mo tu ako eni hena elahi e ku nofo aku ia murini ko ia ko ofa ka tek mo tol hono ko to ape he a ko eni kai pe ha mo si o mai ka pa mo ilo ko fine mo tu anomuka pe au o kai ko ha fine mo tu afisi ya ko ia fa more pe tahine princesi na ko fakatu area na ke pehe ko amame amo palalafa fefeka ai rea whakaparang kone une tautou whai kua hau ia tuku hifo ia no muka he ahoni ka koi a kou ilo au ia koe mea whakakiwi pe ia koe hau ia tara ko no muka pe koe hako rea mo oni pe hea ia ke aha aho ko foke atu ia ki nusira kai mautaha se tuataya mo tangata ik fai feka au ia tek mautol ko ia ko ofa atu ke tek mautol hono koto ape kai ke ai harea feunga te fai he hoa ko ni tua ofa e ki atu Watulo watu pame otu wunu walu loto tatau tahine princess watulo watu ko motu ane wari heria ka ko fa more more ke kai ha mai hiu ko fa more more ya ko tu ao kai pori om yang ofua ke tu fa funga he ko tala fa tongia MC ahoni ke whakakakato ko ahoni ke anga ke whakasiia ahobene ngofua ke tauria ke nela pa motala hiva ko osi ko ahoni he ke te tari ke nela harea ko uria mi be mo heu teni whakaongo ki ai fa vetai ke Kaya kabe ngaria te ulere mai moia. Ulere mai beo ke fa fonga te fa malo wani. Ko motuan ula he fa ya genela ka si e motua ko ni. Dere mai o kumi fonua mai ya te aloa pa no fai. Tahine kuini. Ka fai ki o ngo ko ni. Ko motua ko ni ke lava to ho no hingoa. Pia ko fa ari ko ha ko ka puna. Ke fa fone form ko ke te tu uta mai ki he waka. Mea maari e mooni koe sisu, hange koe malanga ene nai. Ha ue o mai, ha umai fu uta. Tama eke mahe mea. Ke whakafonu e po, ai peo whenga whakafonu bea koe koe pota ha hano tohi o kuhingoa. Hae tama soko mea kou misi. Tama le wake ki whitu e ta. Tama ko whetua sila kou koe ko tang. No English. Koe mea pe nau ko tang. No English pe mea. O ha. Koe tio ke Facebook a. Tama ko fetu asila ko alu ke understand look for Facebook tama he parangi ko ke mahino ka ko dango kai peke mahino ka ko ke lo ko vale de parangi ke ta ke tala ke ton ke ka ka wai ake ko kita no ke mia ko ni ko hibe ko eiki ne ya o mai nai Facebook ko spin ko wa ma ke nela tamai e ancora talmai e fe kau ke la we lesson ko tamata la ngo fuwa o ka yu ka ya wa hinga me nai ma lo ko tu bo fa hala ko tu bo fa be hare ma te de kuini ki no sila pa ko mo mala fa ta hai te ki fa dongi he lo tu na ka wai
Peha se tatalahi ta mai ki walo lau. Ko lau ko e furia so ne fuka motua kai mu ka to fu fale lotu. Ta mata la ngofu au he i hame a be pa ko he ni kenela. Ko tanga ka kenela ne nai. Kenela le ho mia fa puri ko ne ita pe heu o su ful fo ke peleti ta ko fa fo ke peleti ke singi te fa vai fo te fu ful. Te fufulu pe ko tu ua pe ia ko o te toka nga ko harea mai fufulu pe ko alu ki he o se ka hiki ke kulo fufulu tafi pulumu kuki tu a kos me ko to be o stu mari to ya au ke te fotu tu fo o pe te te tari pe harea pe te na pe ko si ana ai he pe ke te toka nga mai ko pe ki ha me ita ha wa ha me ita ki ai pe ko ia ko merino anga e lotu e ke nela pe mo talahiva como fola ania fina fea ke malanga talaka sisu como osipe talaka sisu fa feta i mo maukoloa talaka sisu he pouri talaka sisu e aho ape lue hala tala pe kiai me ako to ape talaka sisu pe ko aho ni fa ma popo aho ni fe mau ke nga o ke nga ke fe mau ke alonga ha paaga ikai ko venga ke lama holoto hanga ke tano e sabe te au tatahiwa e whakama he talawo hono halaya eni eke tatau hono eni wholofola pa mohono pinangalo ko wholofola ko e tuhulu ko e mama ke ulaka whamalola hiatu ke whaiwhekau ko eni a ke nela pia mo talahiwa malo e lotu pia malo ko tangata atalahiwa pa mo tikenela e honi fa malo ati he fanga malo pite teu kaudanga he kawiliami maulau monua e honi kapona ki ke mo teu mo tahine te mau heni Kako hiko ne teu ko hanga ko lose o iteni ko yang mau hene a honi. Ke lau mai ka na mau no po pe horo anga hange pe ko talano ha ta malang ha honi. Ko tawa ko nagi ya. O ku lo ye Yesu ai tanga talelei I he ba ta tolu sione ba ta tolu. Talama e Yesu te ke ilo mo tol ha mo tu mari pe ko halakanga pe ko mafai. Ko mea ko ilo e ko mo tolu o ka pau te mo feo faaki ke nela pe mo talahiva mo tufa mo koloa mea si mea la ya vata taya lele to mai fa he mla te mo masiva ya honi kai foka fono a pongpong a mo anga mea ko hi ko ho yo tua ko ofa fa malo atu hele ko fai ko tu ako rea ko hau le mai ke hau fai hu ko motu ta hua via ke dela ka ko tang tu ko me o sa ke me ta fai pe ka o o se tau ria ta de princess le ke hau fai ha fa malo ko ngai ni hau ai ke fa malo ki fai ba mo ta mai atala hiva malo e tari motu ako ni masiva ko ni kama kai ngalo tu mo tolu me mai a honi mo fra malo ta ki mo to lungali tangata bangali fefine bangali ho e ka to nga tau ka to nga ho mo ya ni afi pe nga tai mo a honi mo to me mai ka pona ke mo me mai a honi ka mo mai pe ka mo tani binsesi mo me mari pa mo hange ko ngali ka ko mo ko ngali ka to nga ya ko nga tau tu palo ko e ki be to ki ha me avare le taine princess mo fa more atu ka ba hale apa di ho mo finagalo ale fa more I ka nge be ko le na fai ko tu a ko fa ka osipe fa malo la ya ka mo ka ma tu ko ku le atu mo lo tu ha ta ngai hala fononga pa mo fononga pa mo eki ka toke mo fononga pa mo eki ki ati alo ka ka to ko ma ko la ka mo to malo bito
Tapu pe mo e apio ai o tua ia tau lotonga. Watapatu tahine en cherika lato fuipeka. Hala e mata aho tu aho. Te ko kore ke u whanga pe mua i ngā hitala whakatapu. Kai whai pe mua ki whakaholo ilo. O more pe MC tuku mai pe haki minite e taha. Ke whai e ki fia koe. Ko tangutu pe i hoku whakautua anga. Whanongo ki he ngā hirea ko he aki i he hoa ilo e whiawhi. Kau whiu hono whakakau pe koe haha ki i kawe i ngā rea e whakamaunga ki ai. Haki i rea ki u whai i he whiawhi. Tahine kou kau whai mai ki tā noa whakatua koe. O wale pe tā mai ki motua a vei kune pia me halatonga le wā. Lenke sta, woku ki moko puna ku whai e ne mari. Ki hao mua whai haki i rea ko talangi sai, kwente walu atu. Pea rea rea tuki ai talo e ku tangutu, mo ku whiu no whakakau. Pe teo whakamalo ia i whewhe, ai ofa ai ki whaamiri koe. Koe ku tuu whakatoto pea motala hiwa, ko ku ki tua whewhine. Ahoni, koe ki tua whewhine a ke hawa tala hiwa. Ko ku ki toko ua a ke nera. Ta koe kawe ngā rea e ku rea he whiawhi koe ni, taine princesi. Wai whau ai ki motua, pea mehi hifo. Ahoni, te ulai o ne ai, te u ikare i he atana. Ke nela, ka tātua heu a bongbongi. Ko whaampe ke o ata ki kupu i rea whakapārangi koe nika koe. Ka tātua heu a bongbongi, pake talangi ai, mam, slow down. He kos mahino pe mea e tātua ia heu. E tātu pe o langa atu ke i tātu ki a koe. Pake talangi ki a heu. Mam, slow down. Eio. Talahiwa, ka tātua heu auhu ke mo laui a ke nela. Pake talangi, mam, he's my husband. Ahoni te ulai o nyai ke nela. Ahoni ko mau whaki atu. E wiriami pia mo heu, pia mo e nau whalala ki a te koe, ke tau ki a Talahiwa. Tuku ke watu e ni e ke nera ki a te koe. Pe kovi, pe rerei. Ko rerei taha pe ke tau i a ka Talahiwa. Koe haa e pounga ku ke pehe. E ke i tūra hoko ai ho ofa i a Talahiwa. Koe rerei taha pe au pia maa o e wiriame pia mo he wipanga. Koe kutu aku e he whiawhi koe ni. Koe whakamo ui pe a tūnga whare. He wipanga whamalo atu. Pia mo wiriame. E tau i whanau ko mo whai. Tau siofia i he ahoni. Ai aonga. O e tau i whanau ko mo whakahoko. Tahine. Ui kai be moha mea ia ki te whai e hapu wiki. O wiki bea. O api tau lalo. Kaki hapu bea o kuroto whare e aho. Kui mea i pēro mau masiwa. Ko maunga tānga he. Ka maro atu ke peituna. Tawa nge pēku tāu. Se mau fua watongia. Lewere malanga. Ko tatawatu.
Patro tahi ni ko o to be half ho be ta pun de tau ilo e tahi ne ko ta pun de fare ni o yo o do fa mari ko ni ki a motor ke vani e fi fai ha fa holo ilo mo fa malo ko i ko ka tonga mamalo o e ahoni Patulowat Kol famole mole atu kafukai bolio tau nove Wata mo e pangai hawa te ki whakahoa ko ni whakababalahi atu tahini princess I ka hatu unga rea Koe kau atu pe pue ngai whakahoa ki mua I whakawhitai lai ki o tua Koe tāpuaki Pe moe koloa o e ahon. Koe rea ea u whafofonga ai siasi. Pe moe kalasi aho o tuunga ia ke nela pe mo kalahiwa kua whai he tauhi whakalau maarie. Au hange pe koe rea ku he aki e kai whakamaa e ahoni pe whakasi ia. Koe koe whutapuaki utau lau bonu ai. A fei tau lalo e tahine princesi e mea mai o tau kau ngā kau langi ia ai whiohi anga mo i ongo whamiri lawe atu ai loto whare o siasi tau mau whawhetai ai ki eiki koe hage koe hoko atu pe ai whafofonga o loto whare o siasi i kau whataha pa mo e tauhi aho ai ongo mea mari e whakamalumalu e whunga waka o maui ai taine princess age koke mea i ko whakakoloa e loto whare o e kakai tonga e whine i whai whakau tonga ko hoko ko e Palestine o e siasi whakatahataha o Australia kai koha mea si uto e tau fia ai Ako hinga ku whakatalanoa te kuia e ka veinga ko ne whakatoka ko e threats of love pe te uhoko atu pe I he whakaharea ko whai e palala whakawola I he kauwako sotia ko ni pia mehe o tu mua mua e ku ia e taimi he tau nofo ko tui fio ai ngahi whe unu pia fihi Ka koe whakakau ia o e whotu ka veinga o e siasi mau whamalu ai koe haha mātai lalanga pe ko hau pe ko hawhe unu ka u whakatoka e ofa pe au toka maari e mea hano kotoa pe mihe loto whare o e siasi ka lahiwa ka ngā ke nela koe mau talamonu pe ka iai pe ofa whakakala isi pe aku tonu ai lalanga o whai ki hombo whare pe e tūloa koe whafofonga tu pe ki kau whata pa mo e tau i aho tada I whai whakau pa mo e se tuata pe mo toenga e ka inga lotu pe mau talamonu ia pa mo e mau ofalahiat he ki moua tawage pe pa mo e mea ofa o e whahai tau whakakaristiani o tau whanonga ia Koe lau maari e maani oni. Tā kaua pia tā kaofi pia mo ki moua. E poku fo ou ko mo whanonga ia pia u tau fie fia ai. Ako hono tumu koe fie a fea e whalela. E kātua ngani o tau kau ai. Pa u tau whawhetai ki he otua. Kaine princesi ne lawa e whakakoloa e wheitu una. I misi pa mo e kauhiwa e siasi pa mo e whamiri. Pea koe tāpuaki ne tō me he tangata I whai whakau malanga aho o hiwa e kau angelo.
Ko ku mau vai da ni princess ko kau hiva ko hu atoli kau popula ko hiva kau angelo. Ya ko ua ni kau hiva he wifanga mo hina kau ya. Ya hage ku fra lumbai. Ada ifai kau ko fra koloa. Ko haia ha kau hiva. E fie fra hua fa ki ko kau hiva kau angelo pa mau lau monua. Ko tu ngai mau fai he lotu. E langi ia pe e ki i he mea hono kotoa pe. Ka koe ahau nia pa mohono koloa, koe fia pe, koe moe whakawhita. Whamaloa William i ka mahewi whanga, pe ka talahiwa, pe ki kenela pa mohona si ana whamiri, i he whakawhi koe maulawe ai, i he kātoanga e ki koe. Koe mau talamonu pe ia, pe moe lotu, muiaki atu ki he whaituna tahine, tuke kei whakatonua milangi, tō whatongia. Mai moa pa moe oko whai, e langomaki. Ke nea whio, i ha merenga, te moa tāpua ki mai whanua. Maula veipe, koe kua whatongia e ma. E muiaki te maulotu, pe moe hufia, i he whaituna. Tawangi ke moni monu tonu, e ngā ue ku fuesia si ono ofeina ho tau ki whanua ka mohono kakai. Pa mole atu Afkai Bori takau nove ngā tanga e whiohi whai e whamiri te moe siasi au whamalo lahi atu ngā hi whatongi e whakalau marie u whakakoloa ke tangata i whai whakau te moe siasi ka koe sino haa mai o eiki whai e mau ngā whenga awe aki ke langi ia pe hono hua wha. O whalahi atu ki mūtoro. Lewa whakahoaga o te tauat. Mahalo. Patulo atu kaine princess aku te hufanga pe ngai whatapu koti hai mei moa ka tāke whahaki lea no pe e motoani ke moto o i kai ki whaatu i a rea a koe ki upotoa hoi rea ka ku kou nau he piapini e tūhaki ki o lunga ka ku si ofa ia he e motoani ko repa koe whohai ni o si haosi koe lahi e ia talahiwa a ko tango tupe o sio lahi ngai rea ke ki whatonga ataha si tua ke a nga ia heu tale ka mata ka tonga me kusio lang ia opita si ofa heu o ange ngofua ke si lele mai mi wa tu haka o lere mai kamata ya ho ko lea ma pe kai moko
masi lahiri mian kai ke to sio fofo ke fuera o ku ai mo ke au fale mahaki ta mai kai purifia na ta mai puki kai ke atu ngare ai pai tu pe ure pe fa malo se mo tu ta paki si popo mai ki a heu fa malo te mo tol ka to la lang ia me kamata a win ki hon ko ilo pe ku hela la ia ngo matua si ono hiki pe ona ki o pe fini koi o fa malo atu princess a fe taularo o ke a fe mai si hika tonga o fie la ya pito ya tarahiwa ine pinga poto whakalaka i e sa piloa to fie kwa ki hen mo rea mai ta mai kwifini repa ke mau taritari atu pe ko hoko pe o mau aho mari te mau ia tu ke hao pa ko taranga na tolu mo whakatoa he ko motua na vai ko he ka sari o te au pa mate au ia te ke mau ha maria e au mau kau fine mui pa ko ia e kainga family ka kia hatu ngare e mau ko ku ofa pe si ofa pe ke hango matua pa ko ofa ka mo tolo mo tu time ka mo me amayo o whakakakato ngai aho e fiha o mauranga iha kai kia ha rea e whiunga na eke he kau poto o isileri na ea koa pita iwhi e tau taipi e toki ilo hake ta koe fu mawhai uia pita ta koe tangata e mui horo ia sisu ko iai koe to ia hami ai e tae malawa ka pau te vare herea ka pau te masiva ka te mui e sisu malawa mea koto o iai utala monu atu talahiwa ka maho se paniti o whake bo maua ka hao fia langa whare po o whātu kati mō tōlo no kotoa kai ki hare e whiunga mako e vele van malanga haka tata watu Tulot ko whenga maari ko ni ko kore whenga mea maari kena mea mai o whai harea whakamalo ki e tahini pinsesi pe mo e kātoanga koe ni pe tau ulunga aki
Fatuloa tēne taine prinsesi. Kai tā mai ki whamare gani ki whamalmala te ngai tala whakatapu nei Ocean Wau whaket nei mua ni. Kai ke uila te uto e rea ia honi ka o ware hano to e ui mai mo. Kai ke uila ha rea. Ka koe taka talahiwa tama talahiwa. Ko koe pūre ko talahiwa. Nā ke whanonga ne pō te kina osi tala ko pūre. Sai ke toi whawhok mai pēr pūre ka au. Hei aga ko kai kia ha mea lai. Mau ai loto i motoani o whamalo o tuke. Mau pou mai ofa. Ka kira ki tuan ka koe liam. Tau whaka he ka he ui whanga. O maa ofa la hat ka mo. O mea pene walo tala le wha Amerika o alu ai. O malo to whare pe. Kai ki honga hufu ia mea mo ofa. Mo monga hiako naki whai me gao. Whawhetai pe ka si hawa. Ne si hangao. Mai haki whai pere o loto whare. Tuna mo ni na uhange pe ko laga ne po na ka iau ka manaki te u. Ne whai pea manaki te u. A au ki e tūnga ko e mari ka koe. Ka ke ilo te ufuwa au ki e tūnga koe ni. Ka ia ko whamalo atuai. Whamalo aten ke familia pe uifanga. Pe ka wiliami. Pe ke kuifae. Malo apito mo lava mai koe ki aria whiunga tatawatu. Malo. I just wanted firstly to say thank you for your eyes. Thanks, husband, for your presence this weekend. We are truly honored to have you here. I want to say thank you for all the families who have traveled around the world to be here to celebrate our wedding, and just being here, it means a lot to both of us. I just want to say thank you to everyone. And thank you always, Prince, for being here. We really are honored. Go up there. Tapu ki he tolga hai o toa. Watapu foki he tahine prinsesi. La tufu i peka. Halai walu mata aho. Na bua o kalani. Tuaho. Moho eiki. Watulo atu ki a afu kaipo uri o takao nome. Pai se kau o e kai ngalo tuni e ki he kau pai kau ko to be ku heni wata foke he ngo me amari tunga e tau heni kenela
pea mo talahiwa ko tuha ke beni ke whakalawalawa ho tau taimi o kui kai koe toi hoko atu ni e malanga koe tā puni peke aonga ai taimi o e wharen so ku toi maa whana kau mea toi tuwha mai mo toi mea ta tahini ko haa mai ko elopea ku ke mea mai ke ho haa mai he ku whakoutua pe ka ku whakoutua pe mea e ua koe ulu aki ko mau ako na ki whanof mau ve mau tangata iki koe motua lahi eni nai whakaoha ani nai mai nai ki ketu mai koe ni pea hoko ai atalahiwa whae koe na heu pea koe si tahaini o kou iai koe a siri ene ki mo ene si koe rea ai ka mau whanongo pe talanoa e mau tangata iki o kau ki he mau ki ho nau tuk whakaholo na me au whange Queen Charlotte ai api ko takau no e ki he mau kui hina ne whakatahai lotu i he tau tahi wau a wha taim koe au ku ngā ue whakakalake e mau kui i he kōwana hāpai i hāpai pe whekau e Queen Charlotte tuku e ngā whakapurea ngā hao whai whekau ke tokoni ke ne kawe ngā ke whakatahai ai o ngasiasi ai au kai ke fo ka te au i sias whakatata ngā ua pēna e whai la ko unga whonua ko hui ko na taktaha ai siasi pēr mo tungi whakaongo tungi kai taua tahaina ai tahine kuini pēr koe tuunga e koe e ne whakaukau ka ke te ahtai e whai te riha ai ko ene angkolope pe tari rewa lepa mari rewa i rakmata ki mo unga one pe tu kau ke kau kaho ko toa ngai meu ki toko toa lahe kau kaho i sokoen ku nau hiki ni mahake lo pini mo mea pea hiki marewa e tangata e kio hao whai whakao wao mālolo ko ene e whiki tako he konferenisi na kai ke whai e he siasi na e whai e he office palasi ko e hui pe ko e tau e Queen Charlotte a ene whekau i pe whakatae lotu o whakalao hoko e ko sias ue siriana tawa tae nau tonga pe whiri e uraki presidenti stare ki manu pe a ko ene sekretari ko sias lepa kupu pe ku tano ko ni uha ia i archives ai siasi i ofisi o tokita moritoni i hono whakamatala pekia pe a na e wange e he tau whahautu pou wha tau e tahana i mūtaka mūri ai ke ni hanga o whakafofonga ia o hufi ai konferenisi wawao pe a malolo mea he ngawe o ne pokmai ki api ki takau no ko e api ia o e hou api e kau mea ko ni koe ai tahi ne tapu moia kana e mea ofaki e Queen Charlotte ko hui ko e ne talamofua o whai hono whinangalo
le yai be ma tu e ne la la yai pe ko ia si ta ia Luciane ako mai kia Lavinia Beyongo pe Sares Sastuah ko si ta pen o kuma tupu ai e ka pau fo ke te ko ta hine ko mau puke pen ho mau tuunga ko si ta ane po hao e ki ve fine we ta talamai ka tiao pe ange ha ki vai ki he ongo matapure pe o talan oua ko Afrika i po uri o kutoki kai po uri pe ia he tahaua ta fu ke yefi afi nie ke na vai pe ko kuiti ai Afrika i po uri ta vai re vai Afrika i po uri ta hi ni ko ke i pe ni ho tu unga va ko holo anga kau mea ko ni ko uhinga ia na puna kaki ai pe Lavinia me he holo anga o kapapuna i e tawa pe kai mari ai ha mo of e foi ariaki ko ia pe to e whakatupu langi e Queen Charlotte i e tau tahiwa ni matolu ha ere whakatu i goe i he hufu i whakalauna Elizabeth Iwa pia na e alo tā maki o uha hange koe whakatapu pia koe ngahi tui mo ngahi taki whonua Palestini na e teke whakamaluia ho nau sari o te kai wholofola Queen Charlotte oua tuk ke uheina ke whakalangi ai Queen Britannia pea toki ave ai ke o foi pili o te hanga e Queen Charlotte whaoa ai manakoa o hili whakalauni ko hui kone Britannia foku o ea momoko ene mokosia mo ene uheina tap mo ia taine ko uhipe ko foi piliote ko tonga toki ave he ongo he media komi he kaupalangi pe ku kofea tonga pe na tolu tu i Amerika pe na tolu tu i Lucia vai a toma ko ki foi tot i he Pasifiki ko ne hiki a tonga e whakatoki lalo taine ko whanga heo ile tau katonga tuwai bea ngo ki iwa mari ia mea bea pau ke whai ko tau e langi ai taine ko pakola i tau katonga Pero o whakawhanga i heni tahini o kai koe whamiri pe mo e ki whatongia koe ni o whakawhanga i heni kautonga kotoa pe o a whei tau lalo ka ke mea mai ke hiki hake ki katoanga whakatua koe ni ke whakalotu pe whakahistoria i he mo ui ai onga whamiri ya ko awe ko tu Ameri ki ai yo me mai ke me mai mo now mo ma fai ko to pe hiki hake ki yo ma tu ko ni na fo tu ai happy for all ko e ku ti le si be ke yo me mai ko rea foke mo tu alahi o ka heo pero que mau ki pere foki e ni ko ki pere lo to fare ko ne asi pe foke fetu
ngingi lai o holo mui mau ki pere a mau tolu ki he kai hau e pere whakamato ato ia ho mea mai mau ki pere rain ka whakamana tuanga kenera sai pe tau whanonga tu peka ke mana tui ko tala hiva ko e mau pere ko e tau rea tonga ko e pere kai mere kage ko tawako na miliami o ulea ake palalafa ko atupo toa ko yai fai ki whakaha ilo ko ni tahine ko na te mai ipu lo ki o lunga ko tua pe lalo ko palongo ha we ko kau whafonga kau pehepe si palo ko mau whahingau ngari ke mea mari ko lava mai a repa o whakafofonga i ho mau tawhaaki ko e nia ko e tātā puntai pe kanako whakakau pe ko whea sāres talu whanongo he kamata e mea ko e haa mehe i kare o kai ke angai i kare ko i kare puna ma upe ia pa longo wa ko toki i kare ni ko ia tau whakalongo mai ta ko aku toki ilo e auia ko whakalongo i kare more telefoni ko i rifia ta mai fine motu aia ki au ko fo dua pehe ko me hono ko tahine fo mo ate mai ta me ko o tete ku ki telefoni mo fa holo ai ake ko to mai me sene ko ngong fo mama ko gi ko fine e ki o mau siasi ta wal hiva le lava tu pe ki mo pe o hau o fai ene loto ai fine ki matala no le tala mai fine ki fai fekau malo lava mai ko ngoi pe ku fakalaka malo ko hau o fai holo tu he te ki poa ke te ki laka ke mau ki me fa family ka ke mau ko kai time te ko tambe fini saya au ki to alu pe ko pa ku be mai ene tamasi pa fe ka ko tal be na holot pe ke alu pe malo lo fideki ta ene ko to ya to e ke to ki fa pa pa nai to ya ta na ha fa lot fideki ta mai ki motua fai kau ko e pena lo meu talang si ka me pango ia pa be ke hok ka ko ni o ko i he mau ki me fa me te tari ke me atahine princesi pe usi ai me kau folau me tonga ko fanga tu fa fine o ai kau folau ki Amerika o ai kau folau ki Nusila ko ni lava pe ko foki atu ke fai etau fine ki tal mai fo hai fai kau sai pe no fo ko hena ia no fo pe ko hena ke os ka mau whakasio ai mau tol fai whekau e ta ke kou fia ke whanongo ki ai mau kau vai sene o ai vave pe ke fai whekau ha o ewa maa whahakulot ko ne tui ko ni he kai ke toi tā maha tā ke olang whane lot ta hene o mau mate he o whātu mau mate o fatu ke te koe. Ko tau tonga, tau tolu e kai to. Ko tau toto tonga.
Ko katoanga mo ho eki. Tai ke lava ia to. O mo fotu bea mo tolu. E ko le osma ia. Ai. Ko kai lau pis eki. Aki mau tolu ia. Pa o mau teke pe ho mo langi. Mo lotua ki mau tolu. Ko hi ko mo ofa ia te mau tolu. Ko te ngaro ia te au. Pata repa fai te rihatu hi api lahi holonga. Hoi ma fai ma toha mei holonga. O mie ne takau nowe o mie kia mautolo. O lahi ange ho mu o fa i mea o mau fai. O mau fa fetai ai. Ai rewa hatau ma mai o mau lo tua pe ke fai tapu kina ki mo tolu mo atu hangahi tapu aki mo hangahi monu ia ko uhi ko e fatongia ko pan ki mo tolu ki ai e sihoa ki tau kakai pe ko e ngau mo fai o ko i kai ko hangau e fai ngofua ai tau hi kakai ko omi e o tua pe mohono te taki mautoro. O whakamonu i atu e tahi ni ho mai moa ako. O maurotua atu ho mai moa ako. E ko hui kono pola ko mautoro be te mau hono lere. E kai pe manu vai vai he whaangota ai lulutai. E ongo ua. Ilena mo talahiwa wa e taurea tonga e aho kai fonu ma vai lua kai fie ma ui ke hoko winga e aho kai fonu ma vai lua ko e tau kakai he konga koe ko nau tahai nau mea tokoni mei tahi ifo taha molereta ka koe fonu ufanga whakatapu tahi ka uhinga ia ki ha hongo mea na tofanga ha monu upe ko monu ia pe ko lele pe time si pe ana matuko puaki mawai lua hange whakatapu puaki mea lele puaki hona tāpuaki. Puaki hona monu ia. Puaki ena fiefia. Puaki ena tolonga. Tau whakatawang peke o doa ke ongo api koeni. O ua nā hoko eni. Koe kai fonu. Kai mawai lua. O ua. Hoko pe aho koeni. Koe ko silai e o tua. O kai ko silai pe moua. Silai e o tua moua kia teia. Kia sisu kalaisi. Tako homo fono ngāo. Neongo ka ngāo e wāre ti. E kei pehepe talahiwa koe. Koe mo ui e. Neongo ka masiwa. Neong katai maua mea. O kuhanga pe e ofa e o tua. O toko ni moua. E te mua urewa ke tau mua kuwhai sisu. Whaka i tā niki. Tui kia te ia. O whaka i tā niki. Mau e mui tā ngata. Koe kawe i ngā ia. O kukai koe kawe i ngā koe ofa pe hen ngata e. E kai. Ia te au koe kawenga e mari koe hiko ki tā niti. Koe hao ke mui tā ngata. Huinga e hena sisu. Kene talama e feitu koe o tau whiwheng ki ai koe pena e if mei ai. Koe e talamonu lahi au pito. Kia te moua ko hui ko moua o tūngai e tau heni. Ko hui koe whanonga au tau whai. Ko tui o ku tau ofi pe ki he fie maari e
ko hi kai mea e tai ne o malolo ko le ni ki fai ka malolo ai o siliana a te vita la tupo ka ba be ane ki fa ane ki ta bua fa la mari e pe ba to fai io ke tau tu aki ya mo tai ne kon ke I lo be tai ne e toki tuku pe e tau lea I he pie mari e tai ne e koe tau lea koe whakaholo ilo koe ai tapu ya fia e tol ta heo tua kore hu fanga tu nga dal fa tapu to pe ku kamata ke fia yangan ka tu e fa ka to le fa to ngia ku o mate gao e vin fa da pa tu ta hin princess yo fe da lo ke me mai ke ta ko fa da e ka to anga o fa da me fa malo fia ko fa family fo ko ne family ko ni dalo dau fio mai mo e ka venga pe ta tau heni ko higa ngo family ke ma o fa pe na fononga ai o au ke mo ida ngata fa dai ke gi e ngahi rea ko to pe ko ta fanong ge ai he ania ki o ma ge honi e bobo ko higa family fo ko ne ke na ka ma ta la hiva e fononga o na teo ke na hanga ge ai e kamata o fononga e huspani de wifi ke te tahu ya ke palomesiko ya wa o ngatanga o moi tu be mo ke fa fonga ya to ke no pe ta ni princess ke feo ya nga feo ya o fra mafana go hui go ta heni o hena e ki pa ka kai ta tolo e ki ta feo hi pe mo e ki pa un ha ta ta ki ta tolo I he hala fononga o fia o hangatu e fononga tau koen pea koe ki whakawhitai me whakamalo he kāinga totonu o fonua koe ni o ko whakakaunga tā maki ai mo e tānai whawhikau I he noa te o Australia koe kai tone fonua nai omi me wharelahi a hingoa koe lotu le rei po ono he ne gei hoko ko e tal whakaulahi Australia I kuhiri paku mau pore ai kāinga lotu ai kāinga tatonu e whonua I hingoa ko omi me whailahi ko lotu le rei ke tauhi ake a kāinga a whe mā o kau Aborigines pa mo e kakaitonga o e whonua o tauhi ai ka koe ai whiawhia mo e whawhidai da haini minses ua fa mai a lotu rei ka mai ka kai tonu fonua ke feituna na mau amanak vede ke me ange e hadaimi ka ko henbe fa fonga yatu ai ka kai tonu o anem len o gai ka Aboriginal ngawe gai tau kai fa fikau missionary halo twapula ko lai sa fa nga mo fa dai una hen ko vai nga vekoso pea moa foki pea moi hoa na toki mama watu I ngawe ave lotu e noa te asira koe a fia o feo hi anga koe ni ongo family pea o ku kokau whakataha mo dolu I he fia ko talano pe mo whae a ke na tako wapi ho mau whilawe I kolomotua tako pe hewe ko ni hau minao toka tako ko kolomotua Pag mau fia ko hi mau ka fataha e popo ya kena ko hi ka fio pa ko mau fa do spia kena pa motala hiva e ko tafagi e ngawe ko mau fai pe hange ko haile ko fai he ka se fine ka sa ho ko fatami to no ya ka fai ko fala to lahi e fono to fai ka cristiane I he ngai ka si a mai mau kres ngai lot hu fia kama tada fe fikau ni tataki ai pot ngoi goeni ye ngahi malanga
ngai ako to be ka fita ke sapate ko ya e fia ai moto dialogue ko ka fa ta mai e ka doanga o family for o ko ni u tau hene ba me ta ni se si e mo a ko ni u tau si to ki ai pa u tau fia ko hi ko ko fono ngai ko mo ya ka tonga ke mo i ma si su pe da fono ngai fia ko ya ke ta wa usi ai mo i tanga da ka kai ofa mo tui ki e toa ke ta fraus tau gau ke fa kama lo Jesus Christ in hokoya ko ulu in hokoya ko tangi fononga uma fononga da po ke mai ai ni bisesi wi ga mai mo anko manga fotonge ko to be ik do ko ke monu ia ke fai da po ke fiona ko hi ko ka o fonua ka ma ho siasi da po ke mai ai mo mai fo o do ke hoko na family Yang ka wenga mo fono ngai mai na fo ko ni ke fa ka lot fo o ke unga ngai mo anga fa tua ke no fo ai mo wi de ko sisu ke hoko in our ke lang be a fion da bo ke mai fio ang ko ni ya dai me ma tu ko ai tu be ke mo a fion ka ma mu at a fio ka ma da mai be ma no fo tu fa na ma ko ka nga ma hini e wa fa sisu Christ ko alo ka ko ma fo mo Amen. Ik ben Christus uit Jesus Christus of uit daar met veel lang maar in maanden niet. De volgende of haar. Je tijdens zie ik al maar een familie voor open. Moet maar door ona hier kan 5 wereld tijd hebben. Amen. We mogen mee haken. Wij hier waar vast van door. Oh
Kolava. Gracias.